Giv en stor hånd til Rocco. Rocco, fuck you all in the ear! I'll bang you! Ja, Rocco han er fra udlandet, og i dag der skal han kaste sit blik på klassisk dansk håndarbejdstradition. Jeg har nogle ting her. Jeg har en pude med korsstensbroderi, jeg har noget strik, og jeg har nogle hjemmehæklede sutter. Og Rocco, fortæl mig engang, hvad er dit umiddelbare indtryk? Rocco like, what do you call it, pude? It's very sexy. Det er den her pude, og hvad er det, du så godt kan lide ved den? Let me think. It's got a very wet pussy, just like Mads Mikkelsen. He's very pretty girl. I come, Wilf. I come very much in pretty face of Mads Mikkelsen with sticky beaver juice. Mads Mikkelsen likes sticky beaver juice in the face. Mads Mikkelsen drinks my beaver juice every day. That's why he's so pretty. Sticky beaver juice, ja. Sticky beaver juice. Yep. Det er He wants it all the time. Godt. Hvad synes du så om de her sutter? Oh, it reminds me of my mama. She was a beaver, Wilf. I miss my mama, Wilf. Mama learned Rocco how to fuck ass. She learned Rocco how to stick it in. Ja, godt. Og alle de her ting, de er faktisk lavet af en ældre jysk kvinde, der hedder Grete. Og jeg synes faktisk, at vi lige skal hilse på Grete. Hun står udenfor her, og lad os da lige få hende ind en gang. Giv en stor hånd til Grete. Ja. Rocco, det er Grete. Oh, Wilf, let me fuck Grete. Please, Wilf, in, out. I treat her real nice. She'll love it. Ja, godt her. Jeg har lavet en karakterskala her. Det er fra 1 til 10 fingerbøl. Og Rocco, fortæl mig hvor mange vil du give Gretes håndarbejde? Wilf, please let me have her pussy. I will wear a pussy like a hat. A pretty little hat. En hat? Yes, a tiny pussy hat. Nej, det går ikke. Altså, Grete, hun er en ældre dame. Yes, but age no problem. Rocco fuck old people. I fuck Gita Narby. She loves sticker baby juice. She loves it. She drink it. She love it. She love it. Nej, det går ikke. Tak til Grete. Tak til Rocco for den anmeldelse. Tak skal du have. I need to fuck.